Үдэшын мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Сайн байна. Очирма үдэшэ бүхэндэ, мүнөөдэр октябриин 20-һоо эхилээд лэ танай анхаралда буряад хэлэн дээрэ шүлэгүүдые, рассказуудые, онтохонуудые, таабаринуудые, оньһон үгэнүүдые уншадаг болохо. Тиимэһээ мүнөө танай анхаралда Гунга Гомбоевич Митовэй «Чаасай дуун» гэһэн шүлэгыень уншахань. Унша даа. Тик-так, тик-так, үглөөгүүр болоол, тик-так, тик-так, үхибүүд бодыт, үхибүүд бодыт даа, үтэр хубсалыт. Урдалда гар нюураа һэсэ угаагты. Тик-так, тик-так, нарамнай арюун, тик-так, тик-так, нютагнай сарюун. Үхибүүд, гарыт даа, булта наадагты. Зэ, һайнш даа. Зэ, баяртай гэе. Баяртай. Баяртай.